pengajian kita pada malam ini di dalam kitab Fathul Qarib, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengampunkan dan Allah memberikan kepada kita yang ini segala hajat yang kita memerlukan. Allah selamatkan kita daripada segala bala, daripada segala bencana di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah sebelum kita meneruskan pengajian kita pada hari ini, mungkin saya lakukan sedikit ulang kaji atas apa yang kita telah membicarakan pada minggu yang lepas ya. Pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan berkenaan dengan jenis-jenis iddah dan bagaimana kita nak mengetahui bila habisnya sesuatu iddah. Maka penulis pada awalnya membicarakan berkenaan dengan dua jenis iddah. Pertama sekali adalah iddatul wafa, yang kedua adalah iddatul talaq. Iddatul wafa, kita kena lihat kalau sekiranya isteri berada dalam keadaan mengandung, maka iddah ni habis apabila dia melahirkan kandungan. Ini kalau sekiranya dia mengandung. Kalau sekiranya dia tidak mengandung, maka iddahnya adalah 4 bulan. 4 bulan ini 10 hari. Berkenaan dengan iddatul talaq, kalau sekiranya dia mengandung, sama. Kalau dia mengandung, maka dia punya iddah ini habis apabila dia melahirkan kandungan. Kalau sekiranya dia tidak mengandung, kita kena lihat sama ada dia ada haid ataupun tidak. Kalau sekiranya dia ada haid, maka dalam mazhab Imam Syafi'i 3 kali suci daripada haid, maka habis iddah talaq ini baginya. Kalau dia tidak ada haid, maka balik ini kepada 3 bulan. Bagi perempuan hamba 1,5 bulan, tetapi disunatkan dia melambatkan sehingga 2 bulan ini dalam mazhab Imam Syafi'i. Dan berkenaan dengan wanita hamba yang ada haid, maka iddahnya habis ini apabila dia melalui 2 kali suci ini daripada haid. Jadi ini adalah sikit sebanyak apa yang disebutkan oleh penulis ini pada minggu yang lepas berkenaan dengan bulan. Kalau sekiranya seorang wanita itu tidak ada haid, maka balik ini kepada bulan. Dan saya mengatakan bulan ini maksudkan di sini adalah bulan hilaliyah dan bukan bulan yang seperti mana kita kira di dalam kalender kita. Ini adalah berkenaan dengan iddatul wafa ya, bagaimana kita nak kira 4 bulan 10 hari. Jadi bulan ini maksudkan adalah bulan di dalam ini kalender Islam. Sekarang hari ini insya-Allah ini kita penulis meneruskan membicarakan yakni jenis-jenis wanita-wanita yang berada dalam keadaan iddah. Jadi kita akan lihat apa yang dibahaskan ini di sini. Pertama sekali penulis ini mengatakan wayajibu lil mu'taddati ar-raj'iyyati as-sukna. Jadi dia mulakan dengan membicarakan tentang wanita yang diceraikan dengan talak raj'i. Yang dimaksudkan. Jadi sekarang kita ada wanita yang diceraikan dengan talak raj'i. Yang ini dalam bab talak ini dahulu kita membicarakan talak ini, kita ada talak ba'in dan kita ada talak ini raj'i. Talak ini ba'in ini maksudnya suami tidak boleh rujuk isteri kembali kepada pernikahan. Manakala talak ini raj'i, suami boleh merujuk isteri kembali kepada pernikahan. Ini beza di antara talak ini ba'in dengan talak ini raj'i. Misal sebagai talak raj'i, misalan suami menceraikan isterinya dengan talak 1 misalan. Suami menceraikan isterinya dengan talak 1, maka lantas isterinya masuk dalam iddah. Dan kalau sekiranya isterinya ada haid, maka iddahnya balik ini kepada 3 kali suci daripada haid. Kalau sekiranya isterinya tidak ada haid, maka 3 bulan. Kalau isterinya hamil apabila dia melahirkan kandungan. Maka ini semua ada kait mengait dengan apa yang kita bicarakan pada minggu yang lepas. Jadi sekarang keadaannya dia memulakan dengan membicarakan tentang wanita yang diceraikan dengan talak ini raj'i. Apakah yang diwajibkan bagi suaminya, yakni ke atas ini suaminya terhadap isterinya yang telah diceraikan dengan talak ini raj'i? Maka pertama sekali penulis ini mengatakan as-sukna. Jadi apabila seseorang isteri yang diceraikan dengan talak ini raj'i, maka diwajibkan bagi suaminya untuk menyediakan baginya rumah untuk dia berada di dalamnya di dalam masa dia dalam keadaan iddah. Maka ini adalah wajib ini ke atas ini suami. Dan rumah ini mesti kita mengatakan layak bagi isteri itu untuk dia berada di dalamnya. Kalau sekiranya rumah itu tidak layak ini baginya,
Sebagai misal yakni rumah yakni yang apa kita mengatakan yang hampir rosak sehingga kan dia tidak dapat berfungsi yakni sebagai rumah, ataupun yakni rumah yang mana ada bahaya di dalamnya sebagai misal dan sebagainya, ataupun yakni dia berada dalam keadaan ini ancaman ataupun ketakutan dan sebagainya, maka wajib ini bagi suami untuk menyediakan yakni rumah yang layak ini bagi isterinya untuk berada di dalam keadaan iddah. Itu sebab penulis yang mengatakan di sini fi maskini firaqiha in laqabiha, maka diwajibkan dia berada yakni di rumah yang mana berlaku ini penceraian, tapi dengan syarat ia sesuai yakni dengannya. Tapi kalau sekiranya ia tidak sesuai yakni dengan keadaannya untuk dia berada dalam keadaan iddah dalam rumah tersebut, maka diwajibkan yakni bagi suami untuk mencari rumah yakni yang sesuai yakni bagi yakni isterinya. Jadi ini adalah perkara yang pertama sekali. Diwajibkan atas suami yakni untuk menyediakan rumah yakni bagi yakni isterinya. Kalau sekiranya rumah yang dia berada di dalamnya tidak sesuai untuk isterinya yang ceraikan untuk tinggal, maka dia perlu cari yakni rumah lain, sama ada yakni dengan menyewa ataupun dengan cara yang lain. Ini adalah perkara yakni yang pertama. Diwajibkan atas suami yakni untuk menyediakan rumah, dan diwajibkan ini atas isteri untuk melazimi yakni rumah tersebut. Walaupun zaman sekarang mungkin yakni perkara ini wallahu alam ini banyak tidak berlaku ya. Sebab zaman yang kita tinggal hari ini, apabila berlaku perceraian, maka ramai yakni wanita-wanita mereka keluar terus yakni daripada rumah, tidak mau tinggal pun. Walaupun yakni rumah itu adalah rumah yakni yang layak ini untuk mereka berada dalam keadaan iddah, tidak dibolehkan mereka keluar daripada rumah tersebut. Tetapi ini zaman yang kita tinggal hari ini, perkara seperti ini wallahu alam ini kita tidak mengetahui sama ada berapa ramai lagi orang yang mengamalkan ini hukum yang disebutkan oleh agama kita. Wan nafaqatu wal kiswatu illa an takuna nashizatan, diwajibkan nafaqah dan pakaian atas yakni suami. Yani suami wajib ini untuk memberikan nafaqah semasa isteri berada dalam keadaan iddah. Diwajibkan dia memberikan nafaqah, diwajibkan dia memberikan pakaian. Ini seperti biasa. Ini nafkahnya adalah seperti biasa. Kecuali kalau sekiranya isterinya dalam keadaan nusyuz. Sama ada sebelum diceraikan dalam keadaan nusyuz ataupun selepas ini diceraikan. Kadang-kala ini isteri dia bukan berada dalam keadaan nusyuz dalam sebelum ini cerai, tetapi dia menjadi nusyuz ini selepas cerai. Seperti misal tadi kita mengatakan dia keluar ini rumah tanpa izin ini suaminya sebagai misal. Setelah ini berlaku perceraian, dia lari rumah, maka ini nusyuz. Maka tidak diwajibkan bagi suami untuk memberikan nafkah, untuk menyediakan tempat tinggal, untuk yakni memberikan yakni pakaian yakni sebagai nafkah. Semua yakni tidak diwajibkan yakni atas suami, disebabkan yakni isteri telah yakni melakukan nusyuz. Tetapi kalau sekiranya isteri bukan yakni nusyuz, melazimi apa yang diwajibkan ke atas yakni sebagai seorang isteri, dalam keadaan yang ini dia baru yang ini dicerai, maka diwajibkan ini bagi suami seperti mana kita mengatakan untuk menyediakan tempat tinggal, untuk memberikan nafkah semasa iddah, dan begitu juga ini pakaian. Ini semua diwajibkan ini atas suami ini kepada isteri. Maka penulis mengatakan selepas itu qabla talaqiha au fi asna'i iddatiha, sama ada nusyuz yang berlaku sebelum talak seperti mana saya mengatakan tadi, ataupun semasa iddah. Wa kama yajibu laha nafaqatu yajibu laha baqiyatul mu'an, seperti mana diwajibkan nafkah baginya, maka diwajibkan ke atas ini suami yakni benda-benda yang lain yang diperlukan oleh isteri tersebut untuk menjalankan kehidupannya seharian. Jadi kita dalam bab ini nafkah, nanti insya-Allah kita akan belajar ini bab nafkah. Maka diwajibkan ini ke atas ini suami ini untuk menyediakan ini makanan dan minuman, dan begitu juga tempat tinggal dan pakaian. Maka ini semua kita mengatakan daripada apa yang diwajibkan dalam nafkah yang terhadap yakni isteri. Illa alat tanzif. Jadi diwajibkan dia memberikan nafkah dalam bentuk makanan, dalam bentuk pakaian, dalam bentuk tempat tinggal, dan apa yang isteri ini memerlukan ini misalnya untuk menjalankan ini kehidupan seharian, kecuali alat tanzif. Apa yang dimaksudkan dengan alat tanzif adalah benda-benda yang mana isteri yakni mencantikkan dirinya. Benda-benda yang mana isteri yakni mencantikkan dirinya, maka tidak diwajibkan atas suami untuk memberikannya, sebab sekarang yakni sudah berlaku perceraian. Tetapi nafkah yang lain diwajibkan, sebab
suami boleh merujuk isteri kembali pada pernikahan. Kalau orang menanyakan kepada kita, kenapa sudah berlaku perceraian tetapi nafkah tetap wajib dalam iddah? Jawapannya adalah ini adalah talak raj'i. Dia berbeza dengan talak ba'in. Nanti selepas ini kita akan bicarakan talak ba'in. Talak raj'i, apa maksudnya talak raj'i sekali lagi ya? Talak raj'i apabila berlaku, maka suami boleh merujuk isteri kembali kepada pernikahan. Pada bila-bila masa. Pada bila-bila masa. Maka seolah-olah masih ada suami isteri. Seolah-olah. Maka diwajibkan atas suami untuk memberikan nafkah seperti biasa. Kecuali alat tanzif. Alat di mana wanita yang ni memperkemaskan dirinya. Selain daripada itu, diwajibkan ini atas suami. Dan suami boleh merujuk isteri dalam iddah talak raj'i pada bila-bila masa. Dia boleh ini merujuk ini isteri ini kembali ini kepada, dia boleh ini merujuk isteri kembali ini kepada pernikahan. Selepas itu ini beliau mengatakan wayajibu lil ba'ini sukna dunan nafaqah. Sekarang ini dia membicarakan ini tentang talak ini ba'in. Beza di antara talak raj'i dengan talak ba'in. Kita kena faham dengan baik ya. Talak ini raj'i, yakni maksudnya suami boleh rujuk isteri kembali pada pernikahan, seperti mana kita mengatakan. Manakala talak ini ba'in, tidak dibolehkan bagi suami untuk merujuk isteri. Tidak dibolehkan bagi suami ini untuk merujuk yakni isteri. Seperti apa? Yakni misalan yakni seperti talak ini khulu'. Suami menceraikan ini isterinya dengan khulu'. Yakni suami mengatakan kepada isterinya, aku ceraikan kau dengan talak ini khulu', jumlah $1,000. Maka isteri menerimanya dan isteri membayar yakni jumlah tersebut. Maka isteri berada dalam keadaan iddah, tapi ini adalah talak ini ba'in. Suami tidak boleh merujuk isteri kembali kepada pernikahan. Begitu juga dengan talak 3. Seorang suami telah menceraikan isteri dengan talak 3, maka dia tidak boleh merujuk isterinya kembali kepada pernikahan. Maka dalam keadaan seperti ini, apa yang diwajibkan atas suami adalah untuk menyediakan tempat tinggal sahaja. Duna nafkah. Ini yang penulis ini mengatakan. Tetapi tidak diwajibkan bagi suami untuk memberikan nafkah. Tidak diwajibkan ini bagi suami ini untuk memberikan nafkah. Jadi ini beza di antara talak ini raj'i dengan talak ini ba'in. Talak ini raj'i diwajibkan atas suami memberikan nafkah dengan tempat tinggal. Manakala talak ini ba'in hanya diwajibkan atas suami memberikan yakni tempat tinggal. Jadi tidak diwajibkan dia memberikan nafkah, dan dia tidak boleh merujuk isteri kembali yakni kembali kepada pernikahan. Illa an takuna hamilan. Kecuali kalau isteri dalam keadaan hamil, maka diwajibkan ke atas suami untuk memberikan nafkah kepada isteri. Kenapa diwajibkan? Maka di sini penulis ini ada membicarakan sedikit khilaf di antara dalam ulama ini dalam mazhab Imam Syafi'i. Pendapat yang mu'tamad, penulis mengatakan fatajibu laha an-nafaqatu bisababil hamli 'ala sahih. Mengikut ini pendapat ini yang sahih, dan muqabil ini sahih lemah. Kita dalam mazhab Imam Syafi'i, istilah ini sahih, maksudnya dia adalah pendapat ini yang kuat. Manakala muqabil ni adalah pendapat ini yang lemah. Apakah ini pendapat ini yang dipilih? Maka disebabkan adanya yakni hamil. Adanya kandungan. Apabila isteri itu dalam keadaan mengandung, itu sebab diwajibkan memberikan nafkah kepadanya. Tetapi pendapat yang lemah mengatakan waqila inna nafaqata lil hamli. Pendapat yang lemah mengatakan nafkah itu hanya bagi kandungan sahaja. Nampak tak bezanya? Sama ada kita mengatakan nafkah itu bagi siapa? Ini kalau dia talak ba'in. Kita mengatakan kalau sekiranya isteri dalam keadaan hamil, maka wajib memberikan isteri nafkah disebabkan ada kandungan. Pendapat yang kedua mengatakan wajib ini memberikan nafkah bagi kandungan. Sebab yang mereka mengatakan asalnya tidak ada nafkah, tetapi disebabkan ini adanya kandungan, maka diwajibkan memberikan nafkah berdasarkan yang ini kepada kandungan. Tapi ini pendapat yang lemah. Pendapat ini yang mu'tamad, yang dipilih adalah diberikan yang ini kepada isteri, yakni yang sedang hamil. Jadi ala kulli hal, saya rasa tidak ada masalah, kita dapat memahaminya dengan baik insya-Allah. Ini beza di antara wanita talak raj'i ataupun talak ba'in, dan talak ba'in dan dalam keadaan yang ini dia hamil. Bagaimana pula kalau sekiranya talak raj'i dan dia hamil? Talak ini raj'i dan dia hamil, maka sama juga kita mengatakan diwajibkan nafkah ke atasnya,
diwajibkan tempat tinggal sampai dia melahirkan anak. Sebab kalau dia hamil, maka iddahnya habis apabila dia melahirkan anak. Selepas itu penulis membicarakan tentang masalah yang dikenali sebagai al-ihdad. Wanita yang kematian suami diwajibkan diwajibkan ke atasnya satu perkara yang dikenali sebagai ihdad. Jadi kita lihat hikmahnya adalah sekarang misalan suami dia baru meninggal. Maka isteri dalam keadaan sedih. Maka Islam mewajibkan ihdad. Dalam bahasa kita mungkin kita mengatakan dalam keadaan murung ya. Dalam Islam kita memanggilnya ihdad, dan penulis ini mengatakan wa huwa lughatan ma'khudun minal had. Dia asalnya daripada perkataan had, sesuatu had. Sebab ada perkara yang dia boleh melakukan, ada perkara yang dia tidak boleh melakukan. Sebab perkataan had dalam asal bahasa Arab adalah al-mana', iaitu kita mengatakan menjauhkan, ataupun tidak boleh melakukan. Maka ihdad balik kepada perkara-perkara yang diharamkan bagi seorang wanita yang baru kematian suami. Dalam segi istilah ini definisi yang penting. Sentiasa kalau kita baca kitab-kitab fikih, bila ulama mengatakan wa syar'an, ini yang kita nak kena konsentrasi sedikit ya. Maka dalam segi syarat dia mengatakan al-imtina'u minaz zinati bitarki lubsi masburin yuqsadu bihi zina. Ini adalah definisinya dalam segi dalam kita mengatakan dalam segi dalam Islam. Jadi dia adalah al-imtina'. Al-imtina' maksudnya menjauhkan diri daripada sesuatu, menghindarkan daripada sesuatu. Dan di sini adalah al-imtina'u minaz zinati, menghindarkan diri daripada perhiasan, daripada jenis-jenis perhiasan. Apakah perhiasan tersebut? Dia memberikan misal bitarki lubsi masburin, maka memakai pakaian-pakaian yang masbur. Masbur ini dia adalah pakaian-pakaian yang didai. Maksudnya di sini adalah pakaian yang digunakan di dalam majlis-majlis. Sebagai misal dalam keadaan kita di Singapura misalnya, kalau seorang wanita misalnya dia nak pergi majlis perkahwinan, maka ada jenis pakaian-pakaian yang mereka pakai. Mereka tidak akan memakai pakaian yang dipakai di rumah. Jadi mereka akan memakai pakaian yang cantik, pakaian seperti kita keluar raya misalnya. Maka ini yang dimaksudkan, pakaian yang ada warna. Dan dia mengatakan lubsi masburin yuqsadu bihi azina. Maka ini penting ya. Maka bukan semua pakaian yang ada warna diharamkan bagi wanita yang dalam keadaan ihdad. Tetapi yang dimaksudkan dengan pakaian yang berwarna adalah pakaian yang berwarna yang maksud daripada memakai pakaian tersebut adalah untuk berhias. Maka yang diharamkan di sini adalah berhias. Jadi misal kalau seorang wanita keluar daripada rumahnya untuk pergi ke majlis dan sebagainya, ataupun pergi di tempat kerjanya, dia akan memakai pakaian yang sesuai, pakaian-pakaian yang dihiasi. Maka ini diharamkan kalau sekiranya wanita dalam keadaan kita mengatakan dalam keadaan ihdad. Dan dia memberikan misal kasaubi asfar, seperti pakaian warna kuning atau ahmar, ataupun pakaian yang warnanya hitam, warnanya merah. Maka ini semua adalah jenis pakaian yang biasanya dipakai untuk perhiasan ataupun untuk menghiasi, sebagai menghiasi dirinya. Jadi wanita dalam keadaan ihdad, tidak, pertama sekali definisi ini mengatakan tidak dibolehkan dia melakukan sedemikian dalam segi pakaian. Selepas itu ada pengecualian, dia mengatakan wa yubahu ghairul masbur, dan dibolehkan dia memakai pakaian yang tidak dia warnai daripada cotton ya, daripada kita mengatakan benang daripada cotton, ataupun daripada suf, daripada wool, ataupun daripada ketan seperti polyester, wa ibrisam,
yakni jenis apa kita mengatakan yakni pakaian yakni seperti yakni ketan, dan ini dibolehkan. Kalau sekiranya dia tidak yakni berwarna, yakni misalan dia tidak ini berwarna, maka dibolehkan bagi wanita untuk memakainya, sebab ini bukan yakni dimaksudkan yakni untuk yakni berhias. Wa masburin la yuqsadu li zinatin. Ini seperti mana tadi saya mengatakan, ada pakaian yang diwarnai, didai, tetapi pakaian tersebut tidak maksudnya untuk pakaian yakni yang dimaksudkan untuk berhias. Yakni ada jenis-jenis ini pakaian misalan yang dipakai di rumah tetapi dia berwarna. Dia berwarna tetapi maksudnya adalah bukan yakni sebagai pakaian yakni hiasan. Dia bukan yakni pakaian yakni hiasan, dan ini kita balik yakni kepada keadaan kita dapat kita yakni mengetahui. Yakni soalan kita menanyakan, wanita ini adakah dia pakai yakni pakaian ini misalan dalam majlis-majlis, ataupun yakni dia keluar rumah ini misalan, adakah dia pakai yakni pakaian ini seperti ini? Kalau jawapannya tidak, ini maksudnya ini adalah pakaian yang dikhusus yang dipakai yakni di rumah ini apabila dia bekerja sebagai misal. Sebab ada jenis-jenis ini pakaian yang dia bukan yakni pakaian hiasan tetapi dia ada warna. Jadi maksudnya di sini adalah bukan pakaian yang ada warna yang diharamkan, tetapi disebabkan kebiasaan pakaian yang ada warna itu dipakai sebagai satu hiasan, maka ia diharamkan. Jadi kita kena faham perkara ini dengan baik. Ini adalah bahagian yang pertama. Yang penulis ini membicarakan berkenaan yang ini dengan pakaian. Jadi dia tidak boleh memakai pakaian yang berhias. Boleh insya-Allah ya. Yang kedua, penulis ini mengatakan daripada definisi ihdad, al-imtina' min at-tib. Tidak dibolehkan baginya untuk memakai minyak wangi. Sama ada memakainya pada badan ataupun pakaian ataupun makanan. Ataupun ini makanan. Begitu juga yakni dengan ini kohol. Kohol ini adalah celak ya. Maka ini semua adalah perkara yang diharamkan. Kalau sekiranya wanita itu berada yakni dalam keadaan iddah. Tetapi kalau sekiranya dia menggunakannya sebagai ubatan, dibolehkan. Ada jenis yakni obat yakni misalan ada minyak wangi di dalamnya, maka ini tidak ada masalah. Begitu juga dengan apa kita mengatakan kalau matanya sakit misalan, maka dia memakai celak. Dia memakai yakni celak. Maka kalau sekiranya dia memakai celak dengan niat apa kita mengatakan yakni untuk membaiki yakni matanya, maka tidak ada masalah dalam yakni perkara tersebut. Jadi dia memberikan yakni pengecualian. Dia mengatakan diharamkan memakai minyak wangi dalam apa kita mengatakan dalam celak. Begitu juga dengan badan, begitu juga dalam pakaian diharamkan yakni memakai yakni celak. Jadi celak dia mengatakan di sini min isti'mali fi badanin aw saubin aw ta'amin aw qahlin ghairi muharram. Celak yang tidak diharamkan. Celak yang tidak diharamkan yang dimaksudkan di sini adalah celak yang dipakai yakni untuk obat-obatan. Seperti matanya sakit yakni misalan, dia memerlukan untuk memakai celak. Maka ini bukan yakni sebagai hiasan, tetapi yakni sebagai obatan bagi penyakit yang dia sedang menghadapi. Ini adalah celak yang tidak diharamkan. Jadi dia mengatakan ada celak yang diharamkan. Wa ammal muharramu, celak yang diharamkan dia mengatakan kal iktihali bil ismid alladhi latib fihi. Celak yang diharamkan adalah celak yang diperbuat ini daripada ismid, tidak ada minyak wangi di dalamnya, maka ini diharamkan. Apa sebabnya? Walaupun tidak ada minyak wangi, penulis mengatakan. Apalagi kalau ada minyak wangi. Tapi kalau sekiranya tidak ada minyak wangi sekalipun, kenapa celak diharamkan? Sebab dia adalah perhiasan. Dia adalah sesuatu yang dipakai ini sebagai ini hiasan. Maka pengharamannya adalah disebabkan dengan hiasannya. Pengharamannya adalah disebabkan dengan hiasannya. Walaupun yakni tidak ada minyak wangi di dalamnya. Illa lihajatin, kecuali kalau ada hajat ke ramadin. Ramad ini adalah penyakit mata ya. Yakni dia bukan buta tetapi dia hampir ini kepada buta. Seseorang ada penyakit mata, maka dia tidak boleh melihat ini dengan baik. Maka daripada obat ini bagi mata tersebut boleh jadi celak. Boleh jadi celak ini daripada ismid ini sebagai misal. Dikatakan ini ismid ini dia adalah sejenis ini batu yang
apa kita mengatakan ditumbuk jadi abuk, dan abuk itu yakni digunakan ini sebagai digunakan ini sebagai celak. Maka penulis ini mengatakan fayurakhasu fihi lil muhiddati. Maka dalam keadaan yang ini seperti ini diberikan kelonggaran yang ini bagi wanita yang ini di dalam keadaan keadaan yang ini ihdad. Jadi insya-Allah para jemaah dirahmati Allah, kita berhenti yang ini di sini sahaja. Insya-Allah ini pada minggu yang akan datang, sebab saya kalau nak habiskan bab ini yang ini mungkin yang ini tidak ada masa. Jadi insya-Allah kita berhenti yang ini di sini, dan kita akan sambung daripada sini insya-Allah pada minggu yang ini yang akan datang ini insya-Allah taala. Dengan ini kita menutup ini pengajian ini dengan kita membaca sedikit ini doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.